Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, luna nobo, dia nobo, den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos a brinda hunto cu bo pa asina ki desea bo e mainta aki felis y contento. Awe nos ta dos di februari. Xiomara, felis mainta. Felis mainta Ivano, felis mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion, un otro dia cu nos ta bisa Papa Dios danki, bendiciona e luna y e siman nobo y e dia di awe. Pabien na tur esnan cu ta cumpli aña awe un bes mas, hopi bendicion den bo dia awe den e ciclo nobo y manera semper e siman akinan nos ta cla pa duna bo tur informacion awe cu tur nos invitadonan y deseando bo un siman hopi productivo, Eficiente, eficaz y cu tur bo metanan wordo cumpli. Exactamente, nos a cabi drenta e luna di amor y luna di amistad. Dia di San Valentino cu ta djis eynan mes, tras di porta den memey of den final di nos celebracion di carnaval. Papiando di carnaval, un tremendo fin di siman atrobe. Oh yes. Cu yen di cos. Mi kier a felicita bo Ivonne, mi a wak den transmision cu coleganan di radio. Sí, sí. Ba bolbe radio den transmisión Wow, tremendo. sí. Ma, ma by the way, ma follow it, no? Danki, danki. Sí, sí, sí. eh, Nos eh, eh, colega den mundo di, di prensa, eh, Erin, a invita mi. Eh, ma conversa esei cu director di Telearuba, puntra cu ta ok. E di, e da mi tur e blessing pa haci esaki. Y naturalmente m'a bisa Erin, basa, sí, lo mi ke hacié despues di cinco, seis, shete aña sin haci e tipo di transmision aki, el a cay masha dushi mes. E cay su Hopi. soca transmision, un transmision hopi tremendo, by the way Danki. Telearuba tambe Sí. ta ta haci esaki via di pay per view, Via pero pay per view. hopi, hopi, mi kier bisa esaki, hopi bunita transmision, tur coleganan cu traha te casi mainta boso nan a keda cla. Sí, sí mainta, cinco ora, Ta ta tin cinco full ora y media un casi. bululuis enano nan ta bisa, un bululu, pasobra mester a baha kita Un dje huradonan ban kuminsá ful di nobo, pero wak, Ya. mi ta bai bisa un solo kos. Na spañó nan ta bisa lo ke sta pa ti, nadie te lo kita. I esaki ta lokual ku mi ta referí di un ainda wikènt ku tur hende, mi ta bisa karnaval ayera tambe pará di mucho, pero di un resultado djasabra ku mi ta kere ku hopi hende a spera e resultado ki si. Sí, e resultado ta tabata bisto. Por cierto, nos kier a comparti cu bo un rato asina aki parti di e produccion cu a tuma lugar y mira e momento di presentacion di Lord Lali. Ban a comparti esaki un rato asina. Nos ta pendiente. Nos ta bai bek pa escenario. Emil Krozendijk, title of his song is The Lizard Kakin. Coming to the stage, give him a warm, warm, warm welcome, Lord Lali! We are in Aruba to support our friend Lord Lally. Come join the Calypso Carnival contest in Aruba. How's everybody doing this morning? Okay, it's time for me to say my song now. Okay. Oh yeah! The night falling, heading is a cacking. The night falling, heading is a cacking. I don't like them. annoying. They give me problem when they cacking. They cacking all night until dawn, morning daylight. There is a cacking, there is a cacking, there is a cacking, there is a cacking. Hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking. All night they cacking, till dawn, morning waking. They all over, they cacking everywhere. At the hotel area, you can hear them cacking there. In the trees they cacking, at the lights they cacking, at your home they cacking, all over the world they cacking. It's against the law, killing them, but the law is protecting them. There is a cacking, there is a cacking, there is a cacking, there is a cacking. Hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking. All night they cacking, they dawn on the waking. Oi, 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 oi. So I took the cacking, put through me morning. Then we cacking in sun, we cacking bread. In cocoa yoko we cacking, J'ouvert morning we cacking. Lightning parade we cacking, sunset parade we cacking. I'm going to see this through because I'm cacking on the way. There is a cacking, there is a cacking, there is a cacking, there is a cacking. Hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking, hear them cacking. All night they cacking, they dawn on the way. Here we go. Hands, hands in the air. Wave, wave everywhere. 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 Get, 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 get. All night they cacking, they dawn on the way. Short and sweet. Merecidamente e ta haya su reconocimento y mi ta kere mirando e manera cu a pasa un tiki dificultad cu su salud y ta un hende grandi. Ami ta bisa basa la que Bueno. sera sera su epoca di cantamento cu e bunita gesto. Gene, paso shonan hopi biaha nos ta reconoce hende ora ya nan no t'ey mas. Anto si no ta paso el a yega eynan, yu hende ta sa ki ta cumpli casi 50 aña cantando. Y mi ta kere cu bij deze tambe organisacion mester wak cu mester bin cu un People Choice Award. Esey ta kisas no ta locual cu ta e loke, por ehempel, e huradonan E ta wak, huradonan e a wak. reglanan cu nan ta pone, pero esey ta loke hende kier, shonan. Hopi biaha simplicidad ta loke hende ta busca tambe den un cancion. Y wak, e ta carnaval, no? No ta oti festival e ta. Carnaval ta alegria, fantasia, e ta un tiki di humor. Ke men, mi no ta wak pakico atrobe hopi hende no kier gun e guy aki nana su espacio, su lugar. Lag'é biba su momento, shonan. El a wak casi 50 aña, tur hende gana, bay finalisa, y nunca bo ntende protesta, nunca en rabia, nunca en bisa nada, mi tin tanto aña, anto nunca bin cay den ningun premio. No, ba, ban ta honesto, ora bo wak e publico a lanta para, esey mester un señal cu majority, mayoria, ta para atras di e guy akinan. E tabata mas impresionante ainda ora cu el a cabi canta con e publico a gewoon P'esei bisa, standing ok, ovation, nan tur a a lanta bai, para lanta be. Para y despues despidi di e venue tambe, no? Nan a bai cas y sigui scuche o wak na television. Hende a keda Dus y nan casi mainta warando pa Lord Larry su presentacion. Manera Pa cu bien bisa un People's Choice yame, pone un premio apart, Pone cu ta bisa un premio esey ta apart. people, esey ta votacion di hendenan cu hoy en dia nos medianan social, manera cu a sucede aki habri ken boso kier pa ta e wild card, asina haci, Hacia. esey ta bira e People's Y Choice. yame People Choice Award, claro. E ora e no tin un problema cu esey y atrobe mi ta bolbe bisa, Ivan. E ta carnaval shonan. Pa cada pieu nos ta bringa cu otro. Why people? Nos mester stop di pleita bringa cu otro. Ami ta bisa pabien Lord Lali mi ta wak cu Ivan si e por haya ainda siman ke p'e bin un rato nos combersa cu nele. Paso loke a resta ta y destaca Ivan, un hende asina down to earth, humilde, simpel, anto esey ta personanan cu casi bon ta haya mas awendia, let be honest. Anto ami ta hopi contento cu e guy ki finally a haya su momento, el a biba sikiera, mi ta bisa den su bida awor aki e por corda go once, el a make it tenan despues di hopi hopi tempo. Hopi great. Bon, sin mucho mas, ata otro persona internacional, un rato asina aki internacionalmente cu tambe ta den boca di mundo na un eki modo di bisa ta Bad Bunny. Bad Bunny a bira e prome latino cu ta haya y gana un premio di e miho album latino di aña. Bad Bunny hopi comenta, hopi ta haci mofa, hopi hende ta papia tur soort di cos, si bo si bo por ta djis la bo ta bira un cantante, ta cosnan cu bo ta tende tur caminda. Bad Bunny ayera na Los Angeles den Crypto Arena den e Coliseo na Los Angeles ta bira asina aki e album di aña y por cierto otro siman e lo ta e entertainment di e Super Bowl. Super Bowl. Ata otro cos cu ta E tin guy hopi Trevor, comentario. Trevor cu a host e show ta haci di manera hopi humoristico, by the way ta su ultimo aña cu e lo bay host e award aki, pero mi a haya hopi leuk pasobra prome cu esey ta tin un momento cu el a haci un joke cu Bad Bunny, e ta ta den publico sinta bani Bad Bunny, anto e ta bisa el, bo ta sigur bo ta bay haci e half time den Super Bowl, anto e di, e di no worry cu hende no comprende ki bo ta canta, djis haci el. So e ta ta hopi humoristico bayendo bek na loke bo ta bisa, pero si bo wak e bon ora cu nan a saca su nomber, el a keda hawon cabes abou, so e meno por a kere. Y un coco mi a gusta ta cu nan a subi Cher despues di mi ke sa el a bisa dies y pico aña riba stage Cher a bin bek y si mi no ta ekiboca Cher ta casi ochenta aña sha no anto pa mi wak un Cher ama ey Cher ta un di mi favorite nan anto mi a gusta tambe pa wak hopi artistanan grandi y mi a gusta e segmento cu nan a dedica na tur e artistanan grandi cu a bay. Cu no t'ey mas. Esey m'a haya master di nan pa recorda nan. Exactamente. Cada aña nan ta haci esey. Mescos ora yega di parti di Oscar, tambe e artistanan di cua a bay durante e aña nan ta, of e añanan nan ta keda add on nan dje. E ta ta bunita Billie momento Eilish a pa. sali al, Billie Eilish a sali e miho cancion di aña. Si, di aña. Billie Eilish. Otro mas. Tambe. Tampoco no esper'é, no? Sí, tampoco no a verwachté. Pero ya, sho nan si abo ke wak mas esaki nan, ora bo bai Google bo ta haya tur e kos. Tur Bo bo wak e bek, amo wak ayer i ta hopi nice. Hopi nice. Bon, sin mucho mas, nos ta kla pa un otro programa di Nos Mainta. Awe sumamente interesante, nos invitadonan ya ta yegando serka nos. Pero prome ku tur kos, ban wak un rato, un rato asina aki, kiko nos tempo tin pa e dia di awe. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta tabata seis minüt pasá di shete i esaki ta datonan bálido pa nos tempo lokal awe djaluna dos di febrüari. Drentando siman número seis pa e aña aki i nos ta kuminsá ku e di dos luna di aña. Luna di amor i amistad. Pronóstiko pa awe ta indiká ku nos lo tin despues di salida di solo seis minüt pasá di shete te rònt di dies ora awe meinta un tempu ku ta vulnerabel pa un yobida pasahero i lokalidat ta varia. Miéntras e dia ta keda nublá riba diferente nivel. Bisando esaki ta un indikashon ku e dia aki lo ta un dia basta fresko miéntras semper e realidat ta diferente. Ku nos Lo por tin solo parsialmente te ora e baha awe tardi. Temperatura ta varia entre 26 grado na salida di solo te 33 grado máksimo entre diesunor di merdia pa tres or di atardi. Si bo ta pará den sombra, e sensashon di temperatura ta di 31 grado Celsius. Biento ta moderá pa duro, ku forsa di biento entre 24 kilometer pa ora i por spera ráfaga di biento di 39 kilometer pa ora. Pa motibu ku e humedat den aire ta poko halto, ta duna un chèns pa naturalesa produsí mas nubia ku lo pasa den nos region. Si e nubianan aki saturá, nos por eksperensiá algu di yobida entre mèrdia pa tardi. Si e indikashon aki keda neutralisá, e dia lo sigui seko te ku bahada di solo. Solo ta baha awe tardi, 42 minüt pasá di seis, i esaki ta e informashon te na e momento aki di nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te diesesor meianochi. Despues di despedida di solo nos anochi ta mustra un anochi regular kaminda e klaridat di luna lo dominá. Ayera diadomingo promé di februari luna tabata na su punto máksimo di klaridat iluminando mundu. Awe djaluna ainda nos ta disfrutá di e luna yen aki ku ta sali awe tardi sinkor i 48 tras di horizonte. Biento lo ta swak pa moderá suplando entre 23 kilometer pa ora i por presentá ráfaga di biento di 36 kilometer pa ora. Indirektamente nos no tin indikashon pa yobida, miéntras promé ku diesdosor meianochi tin un chèns di 27% pa un yobida parsial. I esaki ta e pronóstiko general di nos tempu lokal loke nos por spera durante e siman aki. Ku e informashon di tempu bálido pa awe i e dianan ku ta sigui durante e siman aki, pa nan ta positivo i sano huisio prevalesé. Miéntras nos ta drentando poko poko den e último dianan di aktividatnan grandi di nos selebrashon di nos temporada di Karnaval 72, bo sa ku lo bai tin kontrol riba bo komportashon. Respetá bo mes i pa otro respetá bo. Si bo tin di ta tras di stür, pèrkurá pa bo dokumentonan di outo ta na òrde i bo ta 100% bon den kondishon pa ta tras di stür. Te na e próksimo segmento di nos Tempo Lokal. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos a mainta manera semper. Si abo kier wak tur nos edicion riba YouTube por bo bay, bo por disfruta di cada un di nos edicionnan. Nos ta invita bo pa haci esey, pasobra ey riba tambe bo ta haya tur nos maintanan cu abo ta desea di wak na ora cu abo kier wak. Hunto cu mi cara conoci, Mi awe nos tin un extra invitado special den cas cu nos, pero Elvis, manera semper radiante, manera semper elegante, mi tin yamao feliz mainta Elvis. Mainta na pasan tur di nos televidentenan ku ta semper ta wak nos i ta bisa nos ku nan ta mira nos na televishon si ka bos. Fantástiko mainta, fantástiko siman. Sí, bendishoná, nos ta bisa. Elvis, konta mi un poko di nos invitada awe, paso abo semper na Atelier Aña Habri tin bo ta bo schedule ta yen ku diferente workshopnan. Sí, nos tin ku nos awe mainta señorita señora Enrita Werleman ku ta traha arte di mosaik, anto e ta bai duna un workshop di un téknika nobo den mosaik ku yama Picaset. Anto e ora nan nos a invit'é pa bin duna e workshop siguiente na Ateliers. Anto esei ta un okashon hopi spesial pasobra el a warda hopi aña pa mi invit'é, tur ora ta sundra mi pa mi invit'é. Anto ora ki nan e ta haya su bùrt pa e duna e workshop aki na Ateliers. Ku nos ta hopi kontentu ku e ta bin tambe na Ateliers pa duna e workshop di Picaset i nos ta spera di haya hopi hende pa partisipá. Ki dia esaki ta y por inscribi desde awe caba? Si, bo por inscribi di desde awe caba ta te otro luna, dos dos di maart nos ta cunsa, dus aki un luna nos ta cunsa eigenlijk. Anto e ora nan bo por yama semper na 565 4613 y inscribi bo mes. Dus di awe caba bo por haci esaki? Si, si. Cuanto siman of cuanto e duracion di esaki ta? E workshop ta pa un luna, ta tres bes pa siman, djaluna, djamars y djaweps. I na final semper tin un tentoonstelling ku ta hopi importante pa tur hende bin wak e obranan ku wòrdu traha. Ke bo sa si manera un expo di tur esnan ku a partisipá, di nan obra ku nan mes a traha. Korekto, pasá ku e mosaik ta un téknika ku ta hiba hopi tempu, bo mester kumsa di biaha, anto kuestion ku bo por falta falta un lès pasobra asina bo no ta hali pa bo kaba ku e obra, you know. Anto e ora einan e ta un momento di. Di hopi intensidad pa bo yega y caba e obra y pa e keda bunita manera cu bo ke y manera cu nos ke tambe. Anto bo sa parti ki tras nos ta wak un shoko masha bunita mes, net patras di mi kinanan riba e mesa, esey ta un di e obranan, nos ta bisa e techniek cu por bay wor usa, pero nos ta bay papia cu señor Robert Laman pa e me splica, pero aki tras bo ta wak e ta masha bunita mes por cierto. Señor Robert Laman danki pa compaña mi, anto conta mi un poco di e workshop akinanan si ami tambe por ehempel Tur hende por partisipá? Sigur, tur hende por partisipá. E téknika aki ta un téknika ku eindelijk el a nase hopi tempu pasá na Fransia dor di un un gai ku tabata piki rekohé restonan di mosaik, tayó, eindelijk e ta un e ta un arte resiklahe hopi bon pasobra bo no ta benta nada afó mas. I el a hasi ful su kas ku su kurá di e téknika aki ku ta yama pikasièt. Pikasièt ke men rekohé tayó, ladron di tayó. Anto ku esaki mi a mi a hasi poko kursonan online. Sa tempu di pandemia bo tin hopi tempu liber, dus mi a hasi diferente kurso di artistanan ku ya kaba tabata avansá den esaki. I despues mi mes a kumsa duna kurso. Dos aña pasá mi a bai Alemania pa un kurso, einan mi a traha mi kachó. E kachó ku tin einan ta e potrèt di mi kachó. I e ta un e ta un arte ku tur hende por. Bo mester tin materialnan, p'esei nos ta rekohé i nos ta kumpra hopi tayónan ku kolónan ku nos por hasi. Pa e kurso aki nos lo bai traha animalnan di Aruba. Buriko, pelikan, flamingo, turtuga ku nos lo traha ariba un potret i ku e materialnan aki. Pega pega. Pega pega. Ya ke ta na moda. Si. Aha. Anto Elvis e riba mesa kiko nos tin si Arabella? Mas por kohe, por pasa mas kuné. Sakinan ta ta mene por ehèmpel bo ta haya tayonan hopi bunita, koló ta hopi importante pa nos. E e Tayonan tambe mester tin forma pa bo por traha forma. Por ehempel, esaki ta paden so e ta di koló. I bo tin bo bo hèrmènt ku hopi hende ta pensa, no, mi no por, i ta piká pa kòrt'é. Hopi hende ta kolekshoná i nan ta warda nan pa semper. Wèl, nos ta kolekshoná i traha arte di nan. Osea, e arte no ta bai tampoko. I e material ki ku e pinsnan ku nos tin ta hopi fásil pa kòrta, no spanta. I bo ta kòrta i bo ta traha e ora e mosaik. E material tambe ta inkluí den e workshop? Sí. Dus bo ta haya pero e, por ehèmpel, Lokual ku ta tayó pa bai traha eseinan bo mes tin ku bin ku nan? No, nos ta nos ta bai nos ta bai Elvis por konta esei kiko nos ta bai hasi ku e material. Elvis mi ta kere bo bin mi kas ku bai kumpra di tayó ku mi tin wara aden pero anyway. No, naturalmente Ta bon pa hendenan a pensa djawor ki nan nan kaba ku ke partisipá. Ku si nan tin tayó nan ta wèlkòm di trese nan. Pero nos ta bai kumpra tayó tambe. Pasobra bo mester tin hopi koló, tin hopi diferente tayó pa bo traha e obranan. Pero si tin hende, by the way, tin hende ku no kier, nan tin di mas na nan kas i nan ta bisa nan no ta kolekshoná nan, nan por nan por wèlkòm òf si no yama Elvis i bo ta pasa buska nan tambe. Si, si, no problema. E mes ko ku copy no? Tin hende no kere copy nan, nan ta bisa mi tin dimas tambe, nan por haci donations no? Tambe no benta nada he chip afo. Kada chip ku kita fe e tayo i bo no ta us'é, anos por us'é. Restaurantnan tin biaha tin tayonan hopi bunita. Awendia tog tin biaha nan ta kumpra hopi blanko so, pero si bo tin tayonan ku hopi flor paden i pafó, copy, tur klase di tayo, hundu, plat, Tur Ku nan eseinan ta no kier yuda. mas, nan ta more than welcome pa Sí. hasi donation. Tin hende a yega duna mi full service ku nan no ta usa mas, no benta nan pafó. Nos ta kolekshoná hopi, nos tin vários alumno ku ta pasa tur merkado di purga, tur garage sale pa nan buska tayó diferente pasobra bo por hasi asina hopi kos bunita ku e tayó. Un mep so wak e shoko, ora bo tin tayónan ku rant, bo ta wak e gai tambe, ora ku bo tin tayónan ku rant, bo ta usa e rant una beyesa. Mi mi a yegi traha mi a yegi traha un gai ku tayónan di Mexico. E tayónan di Mexico ta asina kolorido i hopi hopi bunita. Mi tin pregunta, señora Werleman, por ehempel esaki nan ta obranan, por ehempel estilo kuadra. Pero loke e tecnico bo ta bay siña nan, nan por traha, mi ta duna un ehempel, un muraya na cas, un flur na cas, of riba un mesa tambe cu hende ta bisa mi ke yena e mesa, mi ke haci e estilo mosaic. Nan por haci esey? Ok, e mosaic picasiet ta 3D, esey ke men ke ta sali pafó. Riba un mesa e lo no logra pasobra bo no por pone nada riba e mesa. Y e ta algo cu ta corta tambe, ke men Na muraya e ta ok. Bo por peg'é tambe riba un muraya, pero den mesa bo ta usa mosaiknan plat. Pasobra e téknika aki ta un téknika ku dor ku e ta 3D e ta move, e ta bòl, e ta hòl, e ta punta, dus bo por usa e tayó den diferente forma, no riba mesa. Pasobra e ora bo no por pone nada riba Pero bo mesa ta i e por kòrta. entitled sí pa bo por traha diferente konan. Sí. Dus loke mi ta punta ta e téknika akinan bo ta Bo ta siña ku bo por traha hopi kosnan ku nan. Sí, manera mi a bisa e e meneer kinan na na Francia a dekorá su kas ful. Dus el a hinka den sement, el a hinka tur sort di tayó. El a traha flor, el a traha diferente kos ku tayó. Dus bo por hasié, e ta diferente ku mosaik tradishonal, pasobra mosaik tradishonal ta tambe ta pinta ku mosaik, pero ta mas plat. E no ta tridimensioneel. Esaki ta dridimensioneel dor ku bo ta wak e tin e reliefnan dor di e forma di e tayó. Mas bunita e rand di e tayó ta, mas bunita bo por traha algu ku nel. Wow, ami ta hopi interesá Elvis, esaki ta algu nobo i algu mi ta imaginá ku hopi hende lo kier try i hasi el, pero nan no konosé e tèknik, bo no sa tampoko kiko pa usa. Esaki ta e momento i atrobe mi ta duna oportunidat pa menshoná unda tur nan mester yama òf registrá pa participá. So mi ta imaginá ku ta te tantu kupo tini pa hende participá. Sí, esei ta hopi importante. Nos ta bai tuma dies hende so. Si tin unu ku ta bin derbei, por ta nos por lag'é bin derbei. Ante ora enanan e ta asina enanan ku nos tin e material tambe pa dies hende. Entonces esei ta hopi importante pa nun hende keda sin haya e atenshon ni e material pa traha kuné ke meresé. Una bes bo bin partisipá den workshop. E workshopnan manera mi a bisa ta di djaluna, djamars i djaweps. Nan ta kuminsá dos di mart i bo por yama mi semper pa mas informashon na 565 4613 i bo ta haya nos online. Si bo no ta kòrda e numero di telefòn, bo ta bai buska Atelier 89 online, atelier89 dòt org. Anto bo ta haya tur informacion. Pero nan por haci, por ehempel, esnan cu ta wak awor aki un djis aki, logicamente, laga Elvis caba, nan por yama di biaha pa bisa mi kier bini. Pasobra e cuponan ta, ta practicamente ta tiki, pasobra bo ki mi ta imagina cu tur hende cu ta wak hasta mi me ta haya mas interesante me, pa bo siña e tecnica y ora bo na cas bo me por traha hopi cos tambe cu bo lo ta desea. Manera bo a bisa señora Werleman hopi biaha nos ke tira e conan afo, no mester, aunke nan ta hecho bo ta usa nan bek. Si. Mane Elvi bisa, e cupo ta limita pasobra nos ta usa hopi material. Dus e espacio pa e persona sinta mester ta comodo pa e tin rond di dje su materialnan pa e traha cune. Su toolsnan, su machinenan cu e tin cu traha cune, su tayonnan. E ora nos no por sinta laga tur hende sinta hepak riba otro. Y Den e den e kurso di añanan ku mi a duna kurso, hopi alumno a siña e téknika aki i si bo wak ku nan ta traha ta tremendo. Pasobra tin ku a gewon bira adikto na pikasièt. Nan no ke traha nada otro ku pikasièt i nan a traha asina hopi kos bunita di di animalnan, flornan, diferente téknika riba pieda. Riba kuadra, riba muraya. Dus e ta e ta bo ta bira adiktivo ora bo ta wak e final di e proyekto ku a bira asina bunita. Den kunsamentu lo bo bisa ta difísil, kon pa kòrta, pero tur eseinan bo ta haya den e kurso, tin tempu sufisiente pa siña bo krese den e téknika i na final bin ku un obra mahestoso. Esei mi ke bisa, na final ora bo ta anunsiá tambe ki dia bo ta bai tin e eksposishon pa vooral esnan ku a partisipá. Esei ta leuk pasobra ora hende por wak kiko nan a siña i kiko kada hende a traha, no? Ya, segun mi djaweps 30 di mart, anto nos openingnan semper ta riba djaweps. Ta depende sirkumstansianan, por ta nos ta movele den e wikènt, pero normalmente nos ta habri djaweps despues di despues di e luna, manera ku e luna kaba. I pero den kaso ku nan por ta no ta djaweps so nos tin e workshop riba djaweps, so nos por habri djabièrnè o djasabra di fin di luna di mart. Anto e otro kos ta tambe ku pakiko nos tin e selekshon pa partisipá na e workshop asina tight, ta pasobra hopi biaha nos haya dieseis hende, binti hende ku ta skrijf in, uiteindelijk bo ta keda ku dieskuater, diestres hende den e workshop. Ku hopi hende ta kai afó, hopi hende tin sierto motibonan ku nan no por bin. Anto e ora nan awor kinan nos ke sigurá e workshop di un manera ku nos sa e dies hendenan ku ta bin kinan ta you know for di kunsamentu kaba. P'esei nos ta kina awe pa bo tin un luna pa skrijf en anto e ora pa nos sa tambe di ku bo ta duna nos e siguransa ku bo ta bin. Ku bo ta bini, si pasobra si no bo ta stroba un otro hende di haya kupo no. I otro loke bo menshoná tambe ta hopi importante e espasio material. Bo bai buska tantu material asina anto bo no ta show up. I by the way bo ta stroba un otro hende ke men tuma desishon di bèrdat di hasi esaki, commit bo mes i ta algu ku ami ta bisa bo sa hopi biaha nos no ta pensa no pero tur loke bo siña den bida dia di mañan por yuda bo. Por ta mañan bo no sa nunka ku ta nèt bo piesanan ta lokual ku ta bai trese entrada tambe bo ta biba di esaki di bo artenan. Ke semper algu ku por yuda bo i e por siña bo algu take it. Tur kos ku bo por siña, un dia bo ta bai wak pakiko bo a siñ'el. I atrobe den un eksposishon bunito ku tur hende lo ta habri pa públiko, tur hende por bin wak. I si nan gusta, por ehèmpel, bo obra, ata e abo mester sa si bo ta bend'é ora. Sí, sí, sigur ku sí. Naturalmente esei tambe ta para su tras. Pero e otro banda tambe ta ku, por ehèmpel, e hendenan ku bin, nan mester pensa tambe pa nan siña téknika, nan mester bin tur dia. Un ta cuestion cu bo ta bay bisa, ah no, dja djaranson of djaweps mi tin un otro cos di haci, mi no por bin riba e dia ey. P'esei nos tene cera tijd pa tur hende por. Y bo mester participa si, manera bo a menciona. Si bo pera un dos, bo keda atras e ora. Si, corecto. Anto e ora nan, dor cu dor cu e ta asina trabao pa haci, bo no por keda sin bin pa caba cu e trabao pa e show final, bo comprende? Entonces e ta hopi importante pa nan sa tambe. Bo mester corda tambe cu anos ta prepara hopi, y hopi delanta nos ta cuminsa prepara, pa ora cu e participante yega e tin tur cos, e tin su potret traha, dus den e luna aki cu nan ta inscribi nos ta bay manda nan tambe ehempelnan. pa nan por kis. Pasobra dia ku nan yega e promé lès, ya nan sa kaba kiko nan ta bai traha. Dus e no ta bai tuma tuma nos tempu e ora pa kiko mi ta bai traha, no mi ta gusta esei, no mihó mi kambia pa esei. No, bo sa e dia e dialuna ku bo yega, e djamars, djaluna djamars no? Djaluna djamars i djaweps. Djaluna ku bo yega e promé djaluna ya bo tin bo material, nos lo bai hasi Na diferente pakusnan nos lo kumpra tayornan ku tin kinan paso ya nos tin ku wak diferente luga paso e e material ku bo mester por ehèmpel si bo ta bai traha un flamingo bo ke trah'é mas den tononan ros anto ta difisil dus nos tin ku move masha hopi mes ami ku Elvis pa pasa tur e luganan. Kumpra tayó, pone bo material kla, e ta pa bo e momento ei. Anto si bo último momento bo kanselá, bo ta stroba un otro ku pa nos kumsa ful di nobo pasobra e ta hopi preparashon. Preparashon i tambe e dianan ku nos ta traha, nos ta traha hopi intensivo. E guia ta hopi intensivo, e no ta un kos ku sinta man krusá, no, nos ta traha e tres ora nei intensivo pa nos por bin kla pa e dia di eksposishon pasobra si mi si mi bisa un kurso ku mi a duna aña pasá na mei tabata sinku dia di ocho ora. Wow. I nos djabièrnè tardi nos mester a kaba polish tur tur kos ke men si bo wak kuantu tempu ta hinká den chele e E ta tuma por fabor tempu. tina serio e e ta un e ta un proyekto e ta un workshop masha bunita mes Pero e ta intensivo. Pone bo mes pa bo bin tur e lesnan. Ademas esei no ta fácil pa bo haya tayo bunita, no? Bo Ja. comprende? Sí. E tambe ta un otro cos. Ademas tin tayo cu oro, bo ta por tin tayo cu plata, you know. Bo ta por tin tayo, tayo cu manera bo ta bisa cu bo no ta gusta mas cu ta yen di flor riba dje. Ta cosnan cu no ta fácil pa haya aki na Aruba. Anto ora nan aya bo tin cu haci un un intento pa colecciona bo mes tambe loke bo tin y loke bo por haya tambe derbij. Dus tur esei ta hopi importante. Elvis, rapidamente e number di telefon atrobe unda pa nan contact bo. 565 4613 E ta na riba nos website, bo ta haye tur caminda cu bo mira un propaganda di nos e ta poni abao. Dus please yama mi y schrijf mi esei na tempo y ta y corda cu bo mester serio daarover tambe. Claro cu si. Elvis hopi danki, señor Werleman hopi danki no. Ami no sa di bosonan pero un di e piesanan ki ta keda aki den cu mi. Den nos mainta mas di doño kaba. Pero si abo tambe ta interesa di bera core pura inscribi participa ta serio shina pa nos troba otro hende ta haya e cupo kinana pasobra ta algo cu lo bo por beneficia di dje hopi mes. Kere mi cu si, cu lo ta algo hopi leuk pa bo siña traha paso e ta kono cu hasta dia di mañan ken sa e ta un extra entrada hasta pa bo. Pa ora aki nos a pasa pa nos colega den fitness Rosetna cu por cierto bo sa cu tur tur, mi ta bay explica bo un cos, tur siman bo ta pone meta na bo dilanti, awel ban serio cu esey tambe, ban cumpli cu nan pa asina nos haci mas actividad fisico. Ban pa Rosetna. Welkom un bia mas den nos sekshon di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hortney Fitness Coaching, situá akinan na Dakota Shopping Paradise. Mi ta bai mustra boso tres ehersisio ku bo por apliká usando bo stul sintá trankil na bo kas. Ok? Are we ready? Nos ta bai ke pia. Importante semper no sinta asina. No. Sinta règt, pechu ariba. Yes, bo ta bai tene na bo stul. Hopi importante pa bo tin un stul ku ta apropiá pa bo hasi workout. Pa bo no kai, pa nos no tin aksidente, ok? Un stul fuerte ku bo por tene bon i ku bo ta sinti bo safe. Yes, ki nos ta bai hasi? Bo ta bai pone forsa den bo abs, tight, stret, pechu ariba, loma rechts, e pia ta bai ariba. Uno, very good. Dos, tres. Cuatro. Awor esaki ta basic. Bo por haciele, bo mannan ta gewoon na e stoel. Pero si bo ke hacié un tiki mas intens, bo ta bay ke man ariba mientras cu bo ta hisa e pia, ya? Nos haci ocho di esaki. Nos haci cuatro caba, na mi cuatro mas. Tres, very good. Dos y uno. Hopi bon. Y nos ta bay haci mesun cos p'e otro banda. Dus mi ta mustra tur dos opshon. E pia so, kuatro, tres, hopi bon, dos i uno. Awor huntu ku e man, kuatro, tres, dos i uno. Hopi bon. Dus esaki ta e promé ehersisio. E di dos, nos ta bai hasi el e schuin. Dus bo ta bai sinti un tiki schuin. E pia ta aki. Bo ta bai ku bo man aki i nan i nos ta bai. Uno, and out. Dos, tres, boso ta wak mi? Cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Very good. Nos a haci mesun cos e otro banda. Man ta ariba, e pia ta afó. And we go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Very good. Hopi bon. Esey ta e di dos. Yes? Boso a captele? E prome, e di dos y awor nos ta bay haci e di tres. Bo ta bay cu bo mannan aki y bo ta bay cune na banda. Bo ta bay reach cuatro, tres, dos y uno. Nami cuatro mas. Cuatro, tres, dos y uno. Otro banda, cuatro, tres, dos y uno. Nos tin cuatro mas. Ban p'e. Cuatro, tres, mesun cos. Y corda riba e option cu bo bay kema hon na banda si esaki ta mas facil y e ta fit bo miyo. Super super! Mi kier a gradici bo pa join nos awe. Cora sigui follow mi pa mas informacion y ehercicionan riba social media y nos ta topa otro next time. Danki Rosetna pa e hemestiknan di awe, nos ta bisa hemestik. Hopi great mes pa bo ta lanta haña tiki movishon, anto hopi simpel riba un stul bo por hasi hopi di e movishonnan aki ku ta bon pa bo. Nos ta bay continua cu mucho mas, awe nos ta dos di februari, hunto cu mi mi tin Chibi. Con bay Chibi? Chibi van Hans cu ta akinan y naturalmente awo ke tin e bon noticia, nos a combersa ultimo cune di e e parti di e ruta cu tur e informacionnan cu ta bin riba e, como ta yama e coy? Schedule en roadmap. Un schedule roadmap, ok. Con bay Chibi? Felizmente bon siman. Bon dia. Bon siman berdad, si siman nobo. Anke mi ripara casi cu ta weekend, pasobra traha full weekend. E dia di actividadnan ta bruha, oranan largo. Increibel. Por cierto, laga nos bay riba e roadmap un rato asina aki pa nos tin esey, pa despues nos cover algun otro detaye. Nos a logra prente. Hopi bon. Nos a logra prente. Cua camera? Esaki ta digo. Si. Schedule and roadmap, Carnaval 72. Tabata un item ku tabata den revista antes kaba, pero m'a bin bek revista, si tambe nos a bisa. Anto esaki nos a haña un chance di bin bek dor di ku Minister Wendrick Cecilia wak importansia di un folder asina ku informashon spesialmente pa turista. Ok. Tin hopi turista bin Aruba i nan ta puntra, ey, Carnaval. Unda pa haña informashon. Juist. Ke men en kuanto esei pa turista i pa lokal mes tambe, pasobra ku tin hopi lokal ta puntra Ki dia tal kos ta, na alturanan kinanan. Sí, sí. Anto p'esei mi a traha e schedule den kalendervorm, ku ta hopi overzichtelijk pasobra bo por djaluna, djamars, djaweps, i weekend bo ta wak hopi biaha ku. E blankonan ta aktividat. Sí, aktividat. Kiemente hasta pa lokal e ta, e ta, e ta, e ta hopi práktiko, laga nos bisa asina. I Mi a pas'é den varios programa y localmente tambe bo ta puntra, nan ta, e hendenan ta puntra unda ta hañ'é. Ja. Wel, awe e resto di e dia mi ta bai ta bezig ta pone esaki. Hopi caminda supermercadonan, gas stationsnan, hopi caminda mi ta bai ta pone esaki tiki tiki pa tur hende haña verspreid rond. Ok, pero ya, tin hopi supermercado, tin Hopi, pero tòg tin un kaminda sigur ku un hende bisa, ok, einan ta sigur ku mi ta hia. Gas stations. Na gas stationnan sigur. Na pòmp di gasolina, atenshon, na tur pòmp di gasolina for di San Nicolas te Playa. Di pa sùit, pa nòrt, pa bou, pa riba. Mi ta bai ta bezig awe, otro mañan, otro mañan, ta pone esakinan tiki, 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 i pasa kaminda ku mi a pone kaba. Pa wak ku tur kaminda ta saturá e siman aki. Mi ta kere pa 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 fin di siman ya tur tur a kaba kaba. Okay. Lugánan turístiko m'a tende aumenta via Aruba Tourism Authority ku vários lugánan kaminda hopi turista ta bini a haña kaba. I mi ta kere mi ta bai mi ta bai hotel tambe. Bai ya na e concierge desk nan di hostelnan. Ei bo ta. Hopi bon. E siman aki nos ta get it done. Great, pasobra no tin mucho mas. Segun mi dos siman mas tin di actividad, anto e tur esaki ta a caba culminando den e fin di siman aki cu e e soca happening. M'a mira bo leu ya na ariba escenario of na escenario pa saca potret. Mi di segun mi ta chibi ta para ayina. Si, si, si. Con a bay? Entre otro. E parti ey. Um, keda cansado. Mi no a spera que ta bay caba cinco or di meinta, um, pa via di un que otro. Pero um, henter weekend uh, mi tabata bezig. Te cinco or y mei beinta, berdad, e, e, e Soca Monarca a, a Calypso en Road March Contest, Kaiso en Soca Monarca. Pasobra e loco ta bisa Aruba Kaiso en Soca Monarca. Durante eh, um, Mi presentacion na radio den como comentarista a bin e pregunta dilanti cu ta falta e historia di nos nos cantantenan. Anto yo a referi na bo buki, mi di cu sa Chidi tin un buki cu tin hopi historia den dje, pero tambe toch ta sinti falta cu ta falta mas. Awo kisas bo tin explicacion di esey. Historia di e cancionnan mes ta falta. Ah, corecto. Esey ta bay, esey ta bay, esey ta bay mas deep, no? Esey ta bay na contenido di un cantica, di un loke a cuminsa como calypso, despues e parti di road march a bin acerca, pasobra e prome contest tabata calypso contest, despues e parti di road march a wordo agrega, anto el a bira calypso and road march contest. Esey ta historicamente loke a pasa. Y Calypso van oudsher, for e tempo cu el a cuminsa, el a yega Aruba, tabata un, segun mi a comprende, un manera pa duna critica. Corecto, pero e punto ta e historianan aki ta bin voor den e buki cu bo tin? No, e ta, e ta Gregory Richardson a hasi un onderzoek mas profundo di locual ta e esencia, e historia di Calypso, Ethnographic Study of Calypso and the Narratives of One Happy Island. Loke ke men ke esey ta cu nos ta gaba Aruba como One Happy Island, Pero ora bo bai studia locual ta wordo treci dilanti den e calypsonan, bo ta bai ripara, ey, koki no ta One Happy Island completamente, pasobra tin critica ariba hopi cos cu segun e calypsonianan den bos di pueblo por miho of ta fout. Ya, ya. Pero e punto ta cu e pueblo mester haña un forma pa haña toch e historianan aki. Kisas ta un idea cu bo por agrega algo riba dje. Tu cos ta hopi mas trabou. Tu cos ta posi e ta e ta e ta e ta un. E ta haci falta, e ta haci falta. Foral ora tin un festival grandi asina, hopi hende ta gusta cora ken a gana, kico nan a haci, kico ta e cancion. Kico ta e cancion, e lyrics nan. Falta e documento ey no tin. Well, mi no sa si bo a lesa, mi sa si bo a lesa proefschrift di di Gregory Richardson, pero ta splika bastante en cuanto esei. Sí, moa programanan cu cu Hopi. I ora mi tende Gregory Richardson mes tambe, tambe por papia bai mas dip i splika mas dip e e mensahenan cu a wordo duna, pakico, etcetera, etcetera. E ta, e sa hopi. I i claro, prome cu esei, Ademas di di Gregory tin ta tin hende manera Roberto Geerman ku tambe tabata kòrda kasi tur e lyricsnan dje kantika, increibel. Pero no, esei ta un otro área ku mi no a verdiep mi mes den dje ainda, no. Biniendo bek riba e e festival mes, kon bo haña e anochi henter e desaroyo ku a tuma lugá komo un persona krítiko den e mundu aki tambe? Wèl, si, a bai prefinalnan na Centro di Bario Brasil. Y mi ta kere Tele Aruba mes tambe a acerca mi, puntra mi si mi tin un favorito. Bo ami como bacanal mi ta mi ta hopi cauteloso di duna un opinion pasobra ami ta pa tur. Esey ta mi ta si ta mi mi reaccion tambe. Pa mi tur ta favorito. Pero tog algo a haci mi na e momento einanan y despues mi ta pensa conchale por ta mi no mester a expresa mi mes asina, pero un hende cu a haci manera un un impresion extra riba mi te manera cu Lord Lali a subi escenario einanan bisti como lagadishi, anto mi wak y mi di e guy. Bo sa e ta pret, el a val mi op. Pasobra e ta otro ku tur e otronan, pa di promé lugá. Anto el a kuminsá kanta ku e refrein di kè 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 i nan mi di, Hesus, e gai aki. El a hasi un kos riba e senario enanan i ora nan a puntra mi esei, mi di, ya, kè kè kè, Lord Larry. Entonces mi ta bisa, Kònchale, por ta mi no mester a bisa esei. Pero anyway, Na e di dos anochi ku ku nan a anunsiá esunnan ku a bai final, Lord Lali no tabata den. No tabata den. No tabata den. I oké, ami ta hurado, ami ta esun pa bai duna un krítika riba, apsolutamente. Si tin un hende ku ta respetá hurado e manera ku e kosnan ta wòrdu organisá e ta ami, i so be it. Pa siguientemente, sinti anochi einan, si anochi nan mes, Edwina Werleman di Stichting Musica a anuncia un wild card. Ke men nan ta laga pueblo tambe ta participe den decision ken mas, ken extra mas por bai. Por bai e final. E final. Y a resulta di ta Lord Lali, Zoilo Sanchez. Mi di, oh, ok. Y esey ta, esey ta Calypso, Calypso eigenlijk, no? Antes bo ta wak cu e bos di pueblo, pueblo ta tambe tin manera un zeggenschap den locual ta bay sosode. Pasobra e e calypso of e e soca e ta un manera di di protesta e ta, di duna critica riba cierto cosnan. Y awor si abo como calypsonian ta subi riba nan anto bo ta duna un critica cu e pueblo por identifica su mes cune, bo ta haña un achterban, bo ta haña un follow un bo ta haña followers. Si bo cantica ta musicalmente hinca bon den otro of no, bo a logra e mensahenan of bo a logra e breakaway caminda tur hende ta lanta para. Grita ku bo, Road on fire, road on fire, kantika ta road on fire, road on fire, road on fire, road. Verder no bisa nada, pero e hendenan a biba nan mes asina den e ritmo, asina den e keke momento einan, ke kos ei a bira masha grandi mes. Bo ta kòrda e kanshon, bo ta kòrda riba dje papiando esei, Huppelen, bo ta kòrda Huppelen? Huppelen, Reinier, Reinier Mulder. Reinier Mulder, sí. Tambe. Huppelen, huppelen, huppelen. Tur, dus e ta un, e ta, e ta, e ta, e ta algo ku ora pueblo ta bisa bo sa, esaki mi kier. I prome ku esei mi a, sí, prome ku esei mi a papia ku Janiro, masha rèspèt mes pa Janiro, e sa, i el a bisa mi ku e tin, e tabatin hopi kantika kompositá, no? Ku el a kompositá masha hopi kantika, mi e, pasobra Janiro ta hopi bon, e ta wòrdu aserká pa hopi hende pa pa e kompositá. Pa komponé e kanshon. Ke men klaro e tambe tin un interes, un un interes i nan un gana pa un di su kantikanan sali. Un Ashraf ku despues di seis aña ta subi e senario i nan atrobe ku mensahe ku duna mi kippenvel di herensia, di memoria, mi a wak su video mi di wow, osea hopi nan mi ta haña kippenvel atrobe. Musikalmente hinka bon den otro, nan a traina bon, nan a presenta bon. P'esei mi ta bisa, pa mi ta dificil pa bisa ku mi tin un favorito pasobra tur tur tin nan meritosnan. Claro. Tur tin nan meritosnan. Sin embargo, mi ta kere Lord Lali tabata un prome ku de laatste, no? E tabata dos prome ku de laatste. Dos prome ku. Ta ta banda number diesun, despues ta bin diesdos i diestres. Diestres banda. Awel, Mi ta kere ku hopi hende a keda pa wak. Hopi hende a keda, ya, loke ka pasa henter e diskushon ka bai dos ora largo, pasobra si e programa kana bon, bèrdat, pa tres or, tres or i mei. Bèrdat, tabatin un diskushon tambe, no? Tabatin, si, si. Si. Pero ta kosnan ku ta pasa manera semper, pero nos tin ku sigui dilanti. E, kada un di nan ta un lès pa hopi kos. Si, e ta, e ta lès, pero e ta algo ku ta bin bèk, i kosnan ku ta bin bèk no ta por nada nan ta bin bèk. Nan ta bin bèk Ku un mensahe ku mi ta spera ku nos tur por siña di dje. Kon tal si pabien na tur, mi ke bisa pabien na tur, i mi ta ripará ku ku ke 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 di Lord Lali ta sakando kara di Aruba tur kaminda nan ta toka kos ei. Kòrsou, Sint Maarten, mi mes ta keda wow, Hulanda. E tuma hopi tempu pa algu asina bin dilanti. I pabien no, pabien Aruba ku. Ya, bo ta tende Aruba su nomber ei for nan, ke, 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 ke. Exactamente. Hopi hende ta yando mas aprecio pa e, e pega pega nan aki. Pega pega pega. Pega pega pega. Chibi, hopi danki un rato asina aki No, ku nos. danki na bosonan. Importante pa ta pa bo sa ku awor aki na tur pomp gasolin sigur, na hotelnan i tambe diferente supermerkadonan bo por haña e roadmap, e mapa aki ku tin tur tur e ultimo programanan i mas ainda bo ta haña e mapa di e parada, e ruta. Anto riba e ruta bo por mira unda tin baño, unda tin sentral di polis, unda kisas tin ambulans, unda ku tin diferente informashon ku ta importante pa bo sa na unda nan ta i pa ora algu pasa òf bo mester, bo ta haña sa na unda I si esei. bo ta pará kant di kaminda por ta batoá bo por traha tambe den dje. E sa tambe. Esei ta no ta hasi falta pa neseba. Ya. Danki Chibi. Danki na bosan. Nos ta bai den pausa kòrtiku asina aki, nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Risky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta bek nos mainta, danki pa ta hunto cu nos, nos ta hopi agradecido tambe den nos repeticionnan y naturalmente riba YouTube. Si abo tambe kier tuma contacto cu mi persona Ivan of Alison na sinku ocho sinku un mil bo por haya nos si abo kier ta parti di nos show como un di nos bisa personanan cu ta inverti kere den nos mainta pasobra nos tin hopi djeshete aña largo nos tin mas hopi partners na mes enton pa haci esaki tambe ta e mesun number sinku ocho sinku mil bo ta tur informacion di nos sales department. Hunto cu mi nos ta cu Minouche pasobra awe nos ta bolbe bay presenta e tema di dunamento di lechi di pecho. E oro blanco manda mi ta yamele y esencial pa awendia nos ta comprende con importante ta pa bo yuda mas hopi na e pecho cu den formula. Nos ta komprendé ku hopi bes e no ta fásil, pero nos ta pusha pa mas hopi bo duna bo yu e oro blanko einana. Minosh danki komo eksperto tambe den kas ku nos, pa asina nos por papia awe riba diferente tema, pushando, konsientisando e importansia di leche materno. Korekto, bon dia Xiomara. Awe mi kier a trese algo nobo, òf algo nobo no, e ta algo lógiko. Tur persona ta pensa duna pecho ta fásil, bo ta pone e baby na pecho, baby ta bebe òf bo ta pòmp. I awendia nos ta wak ku hopi mama ta kombiná, pero lokual ku nos no ta para keto na dje ta ku nos tin ku kuida nos pecho tambe. Anto mi ta bai duna un par di ehèmpel. Por ehèmpel, ora ku mama, ora ku un baby bebe e mester bebe ku un deep latch, na unda ku e baby por gara e gran parti di e areola pa e Nipple por bai te patras ayá den e garga boka dje baby pa e lechi por bai direktamente den e den e garganta pa e guli. Awo, ora ku un baby bebe hopi minüt un banda otro banda, bo mester kuida e nipple tambe. Nan no ta kustumbrá nunka ku un baby ta kolga na dje kasi bintikuatro ora na modi bisa. I awendia bo ta wak ku hopi persona ta hasi un kombinashon di pòmp tambe. Dus ma trese un di nan, anto un pòmp semper e banda di patras bo ta haya e size di e pòmp. Dus bo por haya bintikuater, binti ocho milimeter, e ta depende na e grandura di bo nipple. I bo tin inserts ku bo ta hinka den dje. Ku bo por kumpra separá, por ehèmpel di e marka Yuha, e por ta otro marka tambe, pero bo ta ponele na e size ku abo mester pa bo pòmp optimal. Awor ta bin, e ta importante tambe pa bo kuida. Dus kiko tin disponibel na Aruba awor aki? Tin por ehèmpel e four in one healing nipple balm di Lactera, na unda ku un mama por No solamente sinti soothing, dus ku e ta kalma, e ta heal ora ku el a krak, pero e ta prevení tambe ku e ta bai krak, ku e ta bai habri. Kon, pero esei ta despues ku bo kabi duna pecho? Si, despues ku bo kabi duna pecho, bo ta hunt'é. No promé ku e mucha ta bai na e pecho? En prinsipe, nos tin algu otro pa hasi promé, pasobra bo ta us'el despues pa e por heal, pa e por breathe, pa e por kalma i e ta mantené e kuero tambe un tiki stretchable. I si bo wak bon, nan ta, bo ta haya nan den pòtjes chikitu, bo ta haya nan den un tiki mas grandi pa kada mama ku lo deseá, ku por afford, pero e ta algu ku ta orgániko 100%, e ta natural 100%, tin produktonan di Aruba mes lokal den dje i e Pasobra bo ta haya na botica tambe bo ta haya otro marca cu pero eseinan ta basa riba lanolina. Y awor aki tin un otro producto na mercado cu ta 0% lanolina. Dus e ta echt mas natural. Y e ta safe pa e baby tambe. Dus no ta nada cu e baby ta bebe na djele. Dus esey ta al. Pero e pakico e ta importante pa bo haci con aki? Vooral, mi ta duna un ehempel. Ke la scheur ke ta iritá, dikon e ta importante ke mama mester usa algu despues? Wak, e importante ta, bo a yega tende di e dicho doló i tete? Awèl, et es hopi, hopi doloroso. Dus nos tin ku hasi tur kos pa prevení esei. I tur mama, e ta nobo, tur hende ta pensa, ah, baby nas ba, ban pone. E no ta bai outomátikamente asina. E ta hopi bon pa bo prepará bo mes durante bo embaraso. Tin kursonan disponibel, entre otro na Lactera, na na otro personanan. Korekto. Klaro, eseinan ta hopi bon pa tuma, pero no outomátikamente ta bai bon. Mas mihó bo ta informá, mas mihó bo ta prepará. Pero asina mes bo kurpa no ta kustumbrá di pòmp, pòmp, pòmp òf Baby, baby, baby. Dus e ora e ta bon pa bo usa esei. Si bo pump tin algo otro ku tambe tin riba merkado awo, tin un bòter tambe ku tin gotas, pero tin un roll-on tambe, anto e ora bo ta hunt'ele riba bo pecho, e ta basá riba calendula tambe ku ta soften i ku ta yuda heal, pero esei bo ta hasi por ehèmpel pa e pump ora ku bo ta pone den bo bra, pa e pega mas lihé, anto ku konsekuensia ku bo por saka mas lechi. Dus esei ta kosnan ku awendia ku ta importante pa pensa. Nan tur mama nan ta cuminsa leak. Anto esey tambe ta haci tin biaha bo ta leak asina hopi cu e ta gewoon bira soft anto e cuero ta bira pio of e ta habri door di esey. Dus mamanan ta pone pads, pads cu bo ta tira afo despues. Y tin diferente pads, bo tin nan fini, bo tin nan cu ta absorba mas lechi, pero awendia bo ta haya tambe esaki ta mane cu un material cu e no ta pasa door y e ta basa riba bambu. E ta 3D. Anto ora ku bo ta usa esei, bo por ponele den bo bra i e ta keda aire un poko. Anto e aire ta hasi tambe ku e no ta bai bira pió. Si el a maltratá un tiki ta kaba. Esei mi kier bo splika tambe no, Minouche, ku ora ku e nipel ta maltratá, E ta difícil ku e mama ta bai laga e baby bebe na dje, pasobra e ta hasi doló. E ta hasi doló. E ora einan e produkshon ta kuminsá baha kaba si e mama no laga e baby bebe na e I pecho. strès tambe ta hasi e produkshon bira ménos. Dus nos mester take care di e pecho promé, òf alabes mihó dicho no, di nan dos. Ervan uitgaande ku bo ta duna bo yu korektamente, pasobra hopi mama ta pensa pega, no, e ta depende tambe kon bo tin e baby na pecho, si e ta un deep latch of no. Dus tur esei tin konsultanan ku por wòrdu hasí ku nan por wak si tur kos ta bayendo bon. Esei tambe ta algu. I e ta importante, Minouche, por ehèmpel pa si nan tin pregunta, esunnan ku ta wak aworakí i ta difikultat, Pasa no experto por ehempel a Minouche ta yuda bo. Correcto. Wak e no ta one size fit all thing. Tur baby tur mama ta diferente. No pensa ay ami tin algo wrong cu bo. No tin nada wrong. Nos tur ta pasa contratiempo. Y e ta ok. Juist e no tin nada wrong. Juist wanneer ami ora di mi ta chikito di mi ta prematuro baby prematuro ta full otro cu un baby normal. Correcto. Nan tampoco no sa con pa zuig. E nepel ta mucho mucho chikito pa nan of demasiado Mucho grandi, pasobra nan ta chikito. Juist. Anto, Minouche, pa nos finalisa, nos Ami tin tini esaki tambe. Esaki ta un, si bo wak e di paden, e ta cu gel. Dus bo por ponele den vriezer pa e bira friu of bo ta ponele pa e bira cayente. Dus prome cu bo duna pecho Por ehèmpel, bo ta pone un tiki kayente pa e kliernan habri, pa e lechi por sali mas fásil, pero ora ku bo tin doló, ora ku e nipel ta, ya, un tiki maltratá òf gevoelig, bo por ponele den vriezer, anto bo ta hinka den BH. Anto nan ta di sera, dus outomátikamente atrobe e ta bira manera un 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 bunita posishon ku e ta fit den bo BH, Anto e sine ei bo por calma y hunto cu e producto cu e four in one healing nipple balm por ehempel, bo ta bisa ok, ma ma prepara mi pecho pa aki rato cu mi ta bay duna pecho, it is ok, mi tin menos dolor, e ta cerando, mi ta bay enjoy. Pasobra lechi pecho bo tin cu enjoy, e no mag di haci dolor. Y e cuero mester ta bon. Anto asina ei, si bo no tin dolor, Bo no tin stress, paso doló i stress ta pone bo pefhormonanan subi ku ta baha bo produkshon i esei nos no kier. Nos kier mas baby na pecho òf pòmp pa asina ei bo produkshon sigui pa asina bo por tin un bunita breastfeeding journey. Hopi hopi danki Minouche pa kompañá nos awe pa asina aki duna nos asina hopi informashon. Mi ta hopi kontento pasobra nos ta yuda Trese informacion corecto pa nos maminan of esnan cu ta bira mami of maminan caba pa abo tambe sa cu no tin nada malo den busca informacion y yuda e proceso di duna lechi materno. Taki ta e oro blanco cu nos ta encurasha abo mami pa haci. Ta un rato bo yu ta chikito, despues sin cu bo sa ya e ta grandi caba. Minouche hopi hopi danki pa acompaña. Masha danki, mi kier a just laga sa cu mamanan Si nan kier mas informacion, mi por yuda nan. Nan por check e Instagram of Facebook Lactera, Borstvoeding en Ergotherapie. Y si no, puntra Wit Gele Kruis of Partera, anto nos por haya contact cu otro si nan mester di ayudo. Hopi danki, Mino. Un minuto experto riba e tereno kinan cu nos ta contento cu nos por constantemente trece informacion corecto pa bosonan. Pa ora aki, e bon conseho aki rato nos ta bek. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ami ta contento, mi ta spera cu abo tambe ta contento pa tey pa asina aki brinda e tur e informacion, comparti cu famia, comparti cu bo hendenan, si bo no sa algo puntra, semper tin hende pa duna bo un contesta. Durf di puntra, si bo no puntra niun hende no sa cu bo tin mester di algo. Awe mi tin contento di papia cune, ora cu mi haya su nomber riba mi agenda cu ami tin cu papia cune, ami ta prepara paso e manera cu e tin asina tanto informacion y pa mi ta un placer di haya e oportunidad di papia cune. Jaybird Dijkhoff ta hunto cu nos. Jaybird con ta bay? Presente, bon dia, bon dia, bon dia Aruba. Great. Akinan riba e programa Nos Mainta. Contento di wak bo atrobe hunto cu nos. Laga nos haci uso di tempo. Mi ta mira bo cu buki, mi ta mira bo cu un mascota. Hopi coy prepara. Awe nos ta papia di un tema hopi importante cu ta e salud mental cu ta conta pa nos tur. Ta yega cierto momento cu bisa, ami ta bon, ami no tin problema di salud mental, pero bo tin, abo no sa cu bo tin. E ta hopi importante pasobra ora stress of calke informacion dal bo, e ta afecta bo mentalmente. Asina mes, Ivan, e ta hopi importante. Tremendo tema pa nos cuminsa e luna di februari binti binti seis, comienso di aña, berdad nos ta den temporada di carnaval. Cu ta algo hopi, hopi positivo tambe pa nos cultura. Pero e tema berdad di salud mental ta algo di tur tempo, di tur dia. Y mi tin cu adrese, p'esei mi a trece mi amigo Sapito awe. Con e mele? Sapito. Ah, Sapito. Sapito ta ahí pa yuda mi. So, conversando cu Sapito, Sapito kimen nos tin cu papia mas tocante kico nos ta sinti paden. Right? Pasobra hopi biaha nos ta pensa, no solamente na Aruba, pero ban bisa rond di mundu, ku salud mental ta algo tabú, ta algo bo tin ku tene pa bo mes. Ta solamente ora bo ta hopi malo, e ora ban buska un psicoloog. I esei ta krea un tipo di, nan ta yama un delay pa hende buska kuido pasobra ya ta kon nos ta bai papia over di esei. No, mi no ta malu, mi ta mi ta bon. Esei esei bo ta haña hopi no, si bo ta bai bo dòkter di kas anto dòkter di kas bisa bo sa kiko, no dòkter di kas so, bo ta papia ku kalker amigo ku bo topa kuné bo ta bis'el bo sa mi tin mi ta kere lo ta bon pa buska un sikólogo pa papia kuné. No! Mi ta loko! Ami no ta loko! No yama mi loko, pero un psicoloog no ta pa hende loko. No. Toch? E ta un misconception, no? Exactamente. Cosnan ta pensa cos robes. Sí, hopi biaha ora hendenan ta pensa psicoloog, ah no, mi tin un tipo di malesa mental, p'esei mi ta bay psicoloog, no? Pero e no ta asina, e ta Ban pone asina kinan. Salud mental tin e parti preventivo tambe. Ok? I mi por hasta bisa ku e ta interesante si nos pensa komo ser humano, kasi tur kos ta drai rònt di nos selebro, no? Ku nos tin e konsiensia di por persibí kiko ta realidat. Ku nos por kombersá kinan, ku nos por prosesá kiko ta pasando. Klaro. I pa mayoria hende e ta bai bon. Pero kiko por afektá bo bo persepshon di realidat ta naturalmente stress, si bo ta den tristesa, bo tin un depresion. Y laga nos ta honesto, cuanto hende tin trabounan hopi estresante? Cu ta deal cu cosnan na pie di trabou, ta bin cas, kisas e ora ta encontra cu yu, cu casa, of cu e yunan di cuatro pata, e mascotanan. Anto e nan e problemanan ta sigui y no tin un momento, vooral den nos tempo moderno cu nos ta constantemente riba apps, riba celular, riba computer, pa warda un rato, procesa kico precisamente nos ta sintiendo, hala un rosea, laga e stress bay. Ta kere ta un, bo mester tin tog un bon comunicacion ora bo yega cas cu famia ta comprende, na bo un minuut, na bo mei ora. Pa bo bin of kisas bo ta tira un dutje un rato djis pa bo switch. E tin problema di e switch di trabou ku kas ta hunga un ròl hopi grandi. Laga nos bai un rato esaki riba e derecho, mi ke kòrta bo palabra, pasobra ta hopi importante e ki e derecho na tratamentu ta nifiká pa un persona ku salud mental òf e parti di e salud mental ku nos tur por tin. Sí, bon, mi tin ku bisa si ku pa e parti spesífiko pa pa misa pashèntnan òf klientenan di salud mental, Aruba lamentablemente ainda ta poko atrasá den parti di leinan, di reglanan, derechonan. Kompará ku por ehèmpel Hulanda, ku sí tin hopi mas artíkulonan, reglanan pa protehá e kliente. Pero si nos tin ban bisa e derecho universal ku tur hende tin akseso na kuido. Okay? Esei ta primordial. I pa di dos, nos tin tambe ku tur sikólogo, tur sikiatra tin tambe e obligashon di sekresia. Kiko esei kier men? Esei tambe ta importante. Esei ta hopi importante pasobra tur lokual ku un persona ta papia ku su sikólogo òf su sikiatra ta desahogá su mes Ku e persona ei, ku e profeshonal ei ta keda entre nan. E no por bai bisa ningun otro hende. I esei ta importante pasobra esei ta kibra e tabú tambe. Ora bo ta bai tin e konfiansa ei pa papia ku un profeshonal di kiko tur ta molestia bo, e ta keda entre boso dos. E no ta bai papia ku otro hende. Esei ta un kos hopi fundamental i vooral ban bisa esnan ku tin tòg un tiki miedu ainda ku ta bisa ya ku mi ta bai papia ku hende ku e ta bai husga mi, bèrgwensa. No, no mester tin bèrgwensa pasobra ami mes a bai psikolog pa papia ora mi ta pasando den un situashon estresante den mi bida. Sapito tambe ke mi ta hopi bon, el a wak e diferensia. Anto asina nos tin ku papia manera ta un dentista nos ta bai nos ta hasi un cleaning of un bon Bo sa e ta un bunita ehempel loke bo ta kaba di menshoná, bo tin e sapito aki, e bo a bin ku e idea aki pa asina ki transmitié na un hende, si e no tin un un hende pa kombersá kuné, papia un rato ku un maskota ku bo tin? Ku sapito si. Ban bisa interesante kiko Ivan ta menshoná no. Nan hasi un estudio ultimamente, nan a bin repará ku nan a hasi un estudio entre hendenan ku tin kachó i hendenan ku tin pushi. I nan a bin repará ku doñonan di kachó aparentemente tin 30 pa 40 por siento ménos chèns di haña depreshon i ansiedat dor di e parti, ban bisa kariño ku kachó ta duna. Pa e parti di pushi ta ta nan no por a saka ningun konklushon. Nan a saka konklushon? Ya, pushi ta ménos. Mi tin sinku na kas. Si, e kos ta pushi ta mas riba nan mes, ban pone asina. Kompará ku un kachó ta mas, e ta duna bo mas afekshon i fieldat. Anto esei nan a bin ripará ta hunga un ròl hopi importante. E ta hunga un ròl tambe den e seno familiar, di amistat. Hendenan ku tin, ban bisa, ban bisa un bon amigu, un bon amiga òf un bon partner ku por papia tipo di kosnan asina, tambe ta yuda tremendamente pa redusí ansiedat ku. Den bo eksperensia, kual ta e bareranan mas grandi ku ta stroba pashèntnan di akseso na haña nan sosten na salud mental? Pa kuminsá ta e tabú, bèrgwensa pa bai buska ayudo. Korekto. Pasobra kòrda bon, e no ta bai pa mi tin un enfermedat, e ta bai atrobe. Mester wak meskos ku nos ta bai hasi limpiesa di djente òf nos ta bai hasi nos kara òf hasi facial. E ta mesun kos ku ora ku nos ta papia di pa bisa buska salud mental, ta ora ku bo tin un strès, ora bo tin manera un tristesa. Anto. Bo ta papia por ta ku un hende, anto e tristesa ei ta sali. E no ta komprondé bo. Eksaktamente. Un psikólogo ta un hende entrená pa wak e e ban bisa e imágen kompleto i yuda bo bisa oke esaki ta e mapa, esaki ta unda bo ta. Awor bo por bai kinan, bo por bai einan, depende kiko abo ke hasi. Ta hopi importante pasobra tin bia famia por yuda bo te sierto punto, pero nan no por yuda bo mas ke esei. Pero sa pasa ku un hende tin un psikólogo, e ta bai un psikólogo, e ta bai tantu tratamentu serka e psikólogo, e no ta barata, e ta kosta, mi no sa si direktamente un azv ta yuda kubri un ke otro gasto, pero despues ta resulta ku e psikólogo no a yuda mi ku nada. E por pensa òf bo por pensa ku Kisas e por e por buska un otro psikolog pa e por bai serka dje, siendo ku e ta tin e no ta ta sinti konfiansa pa haña un psikolog, pero e psikolog ke el a haña no a yuda mi. Mi kon mi ta haña konfiansa pa bo sa pa mi bai un otro psikolog? Wèl, mi tin ku bisa ku pa psikolog juist esei ta normal, pasobra ora ku ta bai papia algu asina interno di bo bo mes, di bo tristesa, e ta importante pa bo klik ku bo psikoloog. I no sur ta hende. Por ta tin biaha bo por klik un hende, tin biaha ku no. I por ta tin e suerte di haya e promé psikoloog ta e ta bai bon. Ku ta hit bon kuné. I por ta ta juist e di kuater, di sinku pa mi sa e ta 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 tin e konekshon e ku por ègt papia i desahoga. Dus no tene miedo, purba tòg un otro psikoloog anto wak kon esei ta bai. Bo ta akinan presente pa papia over e tema. Tin algo ku kisas bo sa pa mi no hera e chèns aki bo kier duna un splikashon ku bo ta mira ku bo kier pa pueblo sa di dje? Sí, mi ta kere ku poko poko nos ta yega na e punto ku mester por kuminsá papia mas habrí ku otro, foral den parti di salud. Mi tin ku duna komo ehèmpel tur kaminda ku mi bai. Tur ora mi ta haya e mesun pregunta. Bo sa no, mi ta yama mi mi dòkter, anto mi ta haya e asistent ei na telefon i nan ta kuminsá bisa mi ku nan no ta haya afsprak i e persona ta ya, no ta dje òf ya ta un tiki fresko òf no ta dje profeshonal òf ta puntra pa kosnan privá. Hopi hende ta kana ku esei rònt. I ban bisa tin tambe un tabú ora kinan ku pa entrega keho, pasobra òf no ta nada no ta wòrdu hasi kuné òf ku ya ban bisa nan ta tene mas riba otro. Tur esei ta hasi ku awor akinan na Aruba en todo kaso nos tin un poblashon ku di pashèntnan ku ta kana ku un frustrashon rònt. Anto esaki ta bes ta kome tur dia riba e palabra konfiansa. Mientras ku derechonan, i komo a skibi tambe e buki aki, ta basá riba konfiansa. Right? Dus pa mi, lokual ku mi ta sinti ku nos por papia riba derechonan djawe te mañan, pero a kuminsá yega tempu nos kuminsá papia riba konfiansa. I kon nos ta papia riba konfiansa ta kiko ta e dolornan di pueblo. No? P'esei mi a trese Sapito tambe pa yuda mi. Nos ta papia over di trankilamente meskos ku muchanan, ora ku mucha tin doló, e ta bisa, Mami, mi a kòrta mi dede. Mami ta bisa, Ai, ke pasa bo? Duna un sunchi, kos a pasa. Nos a pèrdè esei i e toke di humanidat einan den nos sistema di salud. Mi no ke bai punta dede, no ta intenshon tampoko pa buska kin su kulpa e ta, pero si ta importante pa nos kuminsá papia over di dikon nos a yega na e situashon aki i kiko ta e solushon pa awo i pa futuro. So sin e konfiansa ei, nos por bin ku diferente lei, nos ta bin ku institushon, nos ta bin ku organisashonnan, pero kada bes nos ta bai haya, nos ta bai enkontrá problemanan manera kiko nos a wak último simannan den salud mental ku lamentablemente un hende a pèrdè su bida tambe. Dus mi ta comprende ta un tema un tiki pisa tin biaha pa papia riba dje, pero ta importante pa nos papia habri y trankilamente sin ataka otro y kòrda bek ku nos tur tin e mucha den nos. Komo komo e parti pa nos sera e parti aki, bo mes ta hañando hopi yamada puntrando e problema, mi ta yama mi dòkter, mi mi ke papia ku dòkter, mi no ke papia ku asistent, e e detayenan ei Anto nan ta bira un, e ta bira un stress pa e persona ku kier e no ta haña su, ba, kiko ta e informashon ku bo ta bisa nan, unda nan por bai e ora ei? Awor aki nan por entrega un keho na e instancianan di keho. Dus cada dokter di cas por ehempel tin su ta afilia na e klachtencommissie di hava den e caso aki, di e asociacion di dokternan. Nan por entrega un keho libremente pa bisa wak m'a yama tanto biaha, mi no ta haya afspraak. Pero nan ta haya atencion pa e kehonan ei? Nan ta suppose di haya atencion pasobra ta regla den ley. Pregunta ta si kiko ta e experiencia real di e pashent. Pa e parti ei si mi tin ku bisa ku Fundacion Siki, ku e plataforma Pashentnan di Aruba nos ta bezig kaba ku un plan pa mas despues den e aña aki nos ta bai lansa e plan aki pa sigui yuda empodera e pashentnan pa vooral e parti aki kiko ta e experiencia real i kon nos por komplementa gobierno e leynan kon nan ta trahando ku kiko e pashènt ta biba den karni propio tur dia. Esei ta algu hopi importante. Jaybird, hopi hopi danki pa kombersá un rato ku mi i pronto Jaybird lo ta bèk ku su programa, el a tuma un vakansi pasobra klaro e tin ku haña su su rust tambe un rato, e salud mental ta konta hopi, ta pa pa bo tambe ku ta profeshonal den e tipo di trabou aki. Pronto e ta trahando riba un un plataforma un tiki mas sosial, un tiki mas fásil Pa asina ki tur esnan ku ta sigui bo por komprondé. Masha danki. Hopi danki pa kompartí i bo mes sa, nos mainta semper t'ei pa risibí bo pa nos por papia di kualkier tema ku ta na importansia e momento ei. Masha danki Ivan, ta un plaser i laga nos bisa nos ta bai rondó. Eksaktamente. Djis aki nos ta bai rondó tambe. Despues di break nos tin mas pao. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta continua cu mucho mas pabia den nos mainta. Danki pa tur tur e bunita comentario, consehonan cu nos ta hayando di bosonan. Nos ta hopi agradecido na cada un di boso cu semper ta compaña nos y bunita comentarionan. Bo sa cu ora cu hende ta contact nos, no, nos ta asina agradecido, nos ta aprecia cada conseho, sugerencia y naturalmente esnan cu tambe kier ta parti di show, hopi hopi danki. Pa diashete aña largo nos ta di berdad hopi honra cu bosonan ta sigui cu nos te awe. Anto Fundacion Autismo ta den cas y kimen nos tin cos bon pa conta bosonan. Prome kesey mi ke duna un danki na Paola y Raquel cu semper ta den e show kinan pa duna hopi informacion. Y e ultimo por bisa mas di binti aña di fundacion. Mi ta hopi orguyoso di tur esnan cu ta forma parti voluntariamente di e fundacion y como mama di nos muchanan special. Pabia un biaha mas a bosonan pasobra aña pasá, aunke Raquel ta bai papia un tiki di esaki, aña pasá bosonan hasié ku broche di oro, unda boso asta krea un support group ku no tabata tin antes, ku mi ta hopi kontento ku tur mamanan di di muchanan awo chikito bai te grandi ku nan por ta adulto, tin espasio pa enkontrá ku otro mayornan. Hopi hopi pabia pa hasi esaki. Un bon dia, un bon siman. Danki Xiomara un bia mas pa habri porta pa Fundacion Autismo. Si, un aña hopi exitoso. Nos a forma un grupo y cu tin bond cu otro hopi hopi estrecho, hopi nice. Nos a cera el e december cu tur e mayornan cu a nos haci un toast, nos a gradici nan, tambe tur e e profesionalnan cu a yuda nos henter e aña. Inmensamente agradecido na nan y nos ta habri aña y nos ta sigui. Nos ta bay cuminsa bek cu e grupo di sosten di mayor. Con, ki tempo esaki ta, si mi mag puntra rapidamente? Nos ta cuminsa otro siman djaluna, dia nuebe di februari cu nos prome sesion. Ta bay laga Paola elabora un tiki riba dje. Anto di nanan nos ta bay haci el e tur luna. Nos ta pidi si pa ta pendiente, nos ta bay saca e lista, dus e schedule di pa tur e mayornan por schedule nan mes pa nan bin na nos sesionnan den e aña aki. Anto, prome ku e Paola, prome ku e bini, kon e aña a bai aña pasá? Sosé tambe m'a menshoná ku boso tin hopi aktividat aña pasá. E aña di Fundashon Autismo òf di e. Di ful e aña, kon el a bai pa ful e aña pa fundashon? Nos no por keha, el bai hopi bon. Nos ta nos ta keda ku e kampaña di awareness, e parti di inklushon, nos ta keda boga pele. E komishon nashonal tambe awor instituí, kual mi ta bai duna un update di dje, kual Fundashon Autismo ta e kabes di e komishon nashonal, kual nos ta hopi orguyoso di esei. Aparte di esei nos a haña hopi petishon pa lezings, kompanianan ku ta pidi nos pa duna un presentashon over di outismo, ke men poko poko nos ta drentando den tur e Áreanan. Sí, den e áreanan ku nos di bèrdat nos kier drenta i nos lo sigui tambe pa krea e konsientisashon di outismo na Aruba. E inklushon ta un importante, pero na nivel internashonal kon tambe boso a habi hopi konferensia aña pasá. Esei ta haya hopi great ku fundashon a partisipá na vários Organisashon plataformanan internashonal i a asta vosiferá i bo palabra pa pais Aruba. Korekto. Dos aña pasá nos a bai United Nations. E ta ta mi ta ta parti di e grupo ei, algu ku te ainda mi no por lubidá. E ta e ta un eksperiencia inolvidabel. Aña pasá tambe nos presidente di fundashon bera a bai otro reunionnan afó i i i i nos ta bai sigui, nos nos tin ku sigui pusha, pusha pa e e konsentrashon pero tambe pa hopi Otro posibilidadnan pa Aruba por subi un otro plataforma y haña tambe ayudo. Hopi bon. Paola, contame un poco di e e e support team kinan cu boso nan a crea, e bond cu otro mayornan y cu tin posibilidad te awe pa otro mayornan cu ta wak nos tambe por join bosonan awe. Sí, wel, Xiomara, un biaha mas danki pa tene nos presente kinan na nos mainta. Nos ta hopi gradisí na e support di e programa pa nos keep spread e awareness e efo di di loke nos ta hasi i kon nos kier krese e grupo kinan. Nos ta sumamente kontento pasobra ya nos a laga un tiki yanuari pasa pa wak ku brainstorm pero tambe pa get in touch ku profeshonalnan pa loke ta e e aña kinan pa loke ta e grupo di sosten di mayor. Nos ta bai hasi nos kier hasi manera dos parti pero ainda nos ta deliberando ku e profeshonalnan. Nos tin un profesional cu nos ta haya algo un cualidad hopi grandi ta caminda ora bo ta haya algun resultado. Por ehempel, den mi caso mi a wordo diagnostica cu autismo pero tambe cu epilepsia. Dus eynan bo tin un hopi cos mas envolvi pa loke ta e e terapianan des enzovoorts. Nos ta bay tin un radiologist cu lo bay indica nos con e cerebro ta wired paden. Dus esaki ta bay ta den e upcoming E sesion di mayor des mayornan por tin un tiki mas di informacion di e parti medico, no? Pasobra esey toch ta keda un, un ba bisa. E pregunta. E pregunta, e ta keda riba vraagteken. Dicon y pakico y si tin algo cu por kisas, sa bisa un prediagnosis di esaki, cual ainda y lamentablemente no ta existi. Correcto. Pero una bes cu bo tin un yu autista, e ta bon pa bo tin informacionnan ki riba tereno cientifico, vooral e parti medico. Sí, Y esey ta e next ora cu boso ta bay tin? E next Nos, sí, nos próximo encuentro nos ta bay tin un persona cualifica cu tin hopi aña di experiencia, a yega di traha na hospital kinan, dus e por recopila nos y share some data. pa e mayornan, pero a la bes nos lo kier sigui incrementa e cantidad di mayornan cu ta sign up, pasobra nos sa cu tin hopi mayor efo cu kier join na nos sesionnan, pero nos sa cu tambe ta dificil pa haya un daycare of un hende cu ta wak bo yu tan tempo ta bai. Cu nan ta bini. Dus esey ta e challenging mas grandi cu e support group tin como tal pa e pa tin mas mayor presenta na e sosten. Pero e ta por nada tambe, no? Sí. Pa tur hende, tur mayor ta wak, e ta por nada. Bo, Sí, bo ta djis no sign tin ni up. un membership, ta djis sign up pa nan sa cuanto hende ta bin, pero bo por, bo por Y walk si in tambe, no? Sí, bo por walk in. Lately nos ta haya, e ta semper e ta depende, manera mi a splica, Tin biaha bo ta hasi un planning, pero ate bo yu a haya un meltdown, bo no por show up na e grupo di sosten. Dus tambe nos ta haya ku bo por walk in. Si bo haya por ehempel un babysitter last minute i bo por a bai of bo no a sign up, esei tambe ta posibel bo por bai. Por tanto sin ku kuminsá pensa riba babysittersnan di pa tur edat pa wak pa nan durante ku e seshon ta bezig. An por ta nan ta den otro mesun mesun edificio pero den otro espacio cu nan tambe por sinta trankil warda wak movies of scucha muziek of loke nan ta gusta no y cu nos tin hende pa pas op pa nan pero esey nos ta bay brainstorming. Si, wel esey nos ta nos ta buscando eigenlijk support di algun instancianan cu nos sa kisas ora nos bay bati porta Nos lo por haya un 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 Sí, algo e no ta positivo. e ta e ta un biaha pa luna, e ta un rato, mi Correcto. ke men nos mester por por yuda mayornan ku no tin, e no ta fácil, no shona? Boso ta kere ku ta yega i kohe telefon, ey bin wak pa mi yu pa mi òf mi ta pasa drop, e no ta bai asina, ku Sí. ku nos hende spesial e no ta bai. Sí. Si e mucha no ta gusta e persona, e no ta bai serka dje, it doesn't matter si e ta oma, opa òf e por ta un hende hopi pegá, si e no ta gust'é bo no por lag'é kuné, i atrobe No ta tur mucho bo por pasa laga un camino. Un hende tin cu bin cas kisas o ta eynan e kier ta. Ke e ta hopi factor cu hopi hende no no sa, pero pesey ta busca kisas pa e mucha por bay ke mayor of ke mama, unda ke mama bay, pero e por ta den otro camber, por ta separa, otro espacio pa un rato. Pero ke mama ta erbij. Ke mester ta algo hopi importante ora boso bay acerca cierto Por ta organisashonnan ku nos por haya ayuda di esei. Un kos mi kier agregá pa e mayornan ku ta sign up, un un kos ku ta traha nos sa ku e ta sientifikamente demostrá ku bo por antisipá kiko ta bai sosodé. Des por ehèmpel nos sa nos tin un fecha kaba stipulá, dia nuebe di febrüari, des bo ta kuminsá antisipá bo yu ku e momento ei bo ta bai sali, ku bo ta bai dròp'e na un hende òf un hende ta bin wak p'e, des esaki antisipashon lo traha hopi bon Pa den e kaso ki nan mayor por planifiká di bai nos enkuentro tambe. I ta ku ta ku un be pa luna e ta. I e ta un be pa luna. I e ta hopi importante esun akinan vooral ma e hopi interesante ku tin un eksperto ku ta bin papia di kon e selebro di un hende autista ta hinká den otro kon e ta gewire mes ta bisa. Esaki ta hopi interesante mes dus no boso no pèrdè tin posibilidat pa ainda Inscribí, dus Sí, bisa nos ta cu bai. meld cu ta bai bini? Sí, nos e post ta sali awe, dus ainda a bisa no a habri e e e inscripcion, pero por walk in, nos location ta bai keda mesun cos na Prinses Amalia, y e horario ta mes cos. Dus nos ta bai post e manera cu nos sali di kinan nos ta bai post e, dus mayornan por cuminsa sign up di biaha. Fantástiko. I atrobe unda tur nan por kontakt boso nan? Paola tanto abo of Raquel lo nan por kontakt boso? Riba nos social media, nos ta riba Instagram, nos ta riba Facebook. Just manda nos un mensahe i nos tur tin akseso ke men nos tur por kontestá kualkier pregunta, kualkier kualkier kos. Raquel, rapidamente, e programa di Byron ta kontinuá tambe aña aki? Sí, esei tambe nos ta bezig ta brainstorm. Stima un autista e ta sintando ku Byron pa wak Den ki direkshon e kier hiba su programa? Anto e ainda e ta den, kuminsá baira ta den stage, kabando skol, ke men tin hopi kos ariba. I'm so proud di Byron. I'm sinti ku ami ta tanchi di Byron mes. Un mucha ku su trayektoria ta ta hopi largo. Imaginá bo su mama sinta aki nana, un un ser autista ku a demostrá ku sí por, kaminda tin dedikashon, kariño, maestronan tambe ku ta duna di nan banda pa duna nan hopi mas atenshon. E muchanan ki si por logra. Hopi bunita y mi ta imagina mi cu pronto lo mi tin bay resinta cerca mi o ora e ke finalisa pa nos la ke conta su trayectoria cu no ta ta uno facil pero imposibel tampoco Raquel. No, no, no. Si bo ta dame un minuut pa mi pasa lihe ariba algun update di Fundacion Autismo mes. Nos a nos a reuni nos a reuni cada luna anto nos mi ta pasa riba algun dato. Fundashon Outismo ta spera het e Komishon Nashonal, kual ta algu hopi great. Awor aki nan ta bezig ta rond af e e e nan ta yama e voortgangsrapportage di parti di edukashon. Anto awe pa kasualidat nos nan ta bai kuminsá ku e parti sosial i labor kaminda ku e grupo di sosten di mayor ta bai ta den dje pa nos duna nos parti di input den e parti sosial i labor. Pronto nos lo hiba tur e kosnan aki pa Parlamento i pa Ministerraad, ke men tur e kosnan aki ta den pipeline. Tambe luna di april ta luna di outismo, anto Fundashon Outismo tin un plan pa por e ku ta bisa uni e komunidat ku Fundashon Outismo via un un nan ta yam'el un un kampaña. Nos ta bai hasi un kampaña hopi leuk kaminda ku nos por uni i pa nos por tambe revamp Fundashon Outismo su logo, su konan. Ke men keda pendiente pa pa e e Nos no luna mag di bisa aprel. hopi ainda. Tambe djis pa tur hende sa mi kier a djis line up e Fundashon Outismo ku e Komishon Nashonal. Mi kier a djis bisa ken tur ta inkluí den djele. Aparte di Fundashon Outismo nos tin Volksgezondheid ku e afdeling di Jeugdgezondheidszorg. Nos tin Directie Onderwijs, tambe ta parti di e komishon, e afdeling di beleid. Nos tin Bureau Multidisciplinair Centrum, tambe ta parti di dje, Directie Sociale Zaken, nos tin Respaldo, Stichting Hunto, Huisartsenvereniging, Asociacion Arubano di Psicologo y Ortopedagoog y Wit Gele Kruis. Nan ta parti di e Comision Nacional cu ta yudando Fundacion Autismo pa nos por traha hunto, crea raportnan y nos sigui bay dilanti. It was about time. Yes. Hopi hopi danki na bosonan. Sigui cu e bunita trabou cu boso ta haciendo Raquel, Paola, Carolina, bosonan tur, tur esnan den e comision. Mi ta hopi orguyoso di bosonan y namens un mayor cu tin un yu special, boso ta amazing pa yuda tur e otro mayornan vooral cu e nochenan di informacion, encuentro y support grupo akinanan. Hopi hopi danki pa sigui haci e bunita trabou akinan. Thank you very much guys, bosonan ta amazing. Danki. Ya bosonan sa cu otro luna nan ta den shot rob. So cada rato cu tin e encuentronan nan ta aki den den nos mainta. Pa ora aki nos ta bay pa bon conseha. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa boso. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta den nos ultimo parti di nos mainta y pa mi ta un honor di tin tambe hunto cu mi awe Juret hunto cu nos, Juret Cruz y tambe Dòkter Salazar, nan ta di DVG, cu tin algo pa conta nos. Y ora cu mi mira e agenda of mi draaiboek pa awe, mi mira nomber di Juret, mi di, bo sa, Laga mi bo aki ku Jurati pasobra mi tin kontak basta regular i e ta post hopi informashon i mi a topa algu hopi interesante kaminda awo si bo no tin Facebook si bo no tin Instagram ke kon ei bo por riba bo WhatsApp ku kasi tur hende tin bo tin un kanal ku bo poña tur informashon di DVG ku ta importante pa nos isla. E entidat aki ta perkurá pa e salud di henter un pueblo. Juret? Bon dia. Mi mihó forma pa yama bo bon bini, no? Danki pa e oportunidat un bia mas. Sigur, sigur. Laga promé ku nos bai ku Dòkter Salazar pa menshoná algu riba dje, bo por haña tur e informashon. I bèrdat, ta wak e lugá mi tine kaba. Anto m'a topa un informacion hopi importante cu nos e papia di dje ora aki. Na e momento aki Aruba ta goza di tin vuelo directo pa Surinam. Visa versa, bo ta bay Cairo Surinam of di Surinam ta bin Aruba, pero tin un situacion na Surinam na e momento aki cu nos tin cu pone atencion p'e, nan tin un brote di e malesa cu ta transmitibel pa sangura ku yama chikungunya. Laga nos ban un rato promé ku papia ku dòkter bisa aki riba e app aki òf riba e plataforma, kanal aki ku boso tin. Sí, ta asina ku den bo WhatsApp, manera bo di tur hende tin WhatsApp hoendia, dus bo ta drenta den bo WhatsApp, bo ta habié i bo ta bai ful na e parti abou ta skibi update. Ora bo ta klik riba update bo ta bai haya hopi channel di diferente organisashonnan, dus bo ta search pa Directie Volksgezondheid. Anto ora ei bo ta follow nos. Anto ora ei tur relato di prensa ku nos saka, tur informashon ta ei riba nan, dus e ta den bo man. Si bo no tin Facebook, si bo no tin Instagram, dus einan bo tin tur informashon konstantemente ku nos ta post. Hopi bon. I un di e postnan importante nos a kombersá riba dje na e momento aki, e asunto di chikungunya. Sí. Nos a bisa Departamento di Salud Públiko nos tarea ta pa monitor lokual ta risikonan ku por afektá nos pais, afektá e salud di nos komunidat, esei ta nos tarea prinsipal. I siman pasá nos a saka un informashon riba lokual ta e kasonan di chikungunya ku ta oumentando na Surinam i por ta E motibu pakiko nos hasi un alerta riba esaki ta pasobra ku Aruba tin vuelo direkto pa Surinam i tambe nos tin vuelo direkto di Surinam pa kinan. I tambe na Aruba nos tin e sangura ku ta e sangura ku e patanan pretu ku blanku ku ta e mesun sangura ku ta transmití dengue òf zika. I si un persona bin Aruba i nan tin chikungunya i e sangura kinan pika e persona, e sangura ta ta keda infektá ku e chikungunya tambe. I asina no lo na Aruba tambe nos por haya kasonan di chikungunya. Des ora esei ta e motibu pakiko ta importante pa komunidat sa, prinsipalmente esnan ku ta pensa di bai bia pa Surinam òf si nan ta hayando bishitantenan ku ta bin di Surinam keda na nan kas i nan ta wak e personanan ku tin síntoma, entre otro dòkter Salazar ta papia riba e síntomanan, si nan wak e persona ta presenta síntoma pa nan tuma Esaki ta konsiderashon di biaha buska asistensia médiko, anke ku e malesa no ta highly, no ta mortalmente, su grado di su grado di mortalidat no ta hopi haltu, pero si ta importante pa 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 dòkternan duna bo e tratamentu nesesario i pa tambe evitá ku nos ta bai haña un brote na Aruba tambe. Klaro, klaro, esei ta importante. Laga nos duna e bon biní tambe, dòkter Salazar, bon biní den e programa. Promé ku tur kos pa esnan ku no sa kiko ta chikungunya. Sí. Bon dia, danki pa invitacion. Ta importante di loke nos lo bay conversa pa comunidad compronde y lo por actua ora tin situacionnan manera loke ta pasando na Surinam y cu no lo por bin na Aruba. Esa prevencion ta lo mas importante. Chikungunya virus ta un virus transmiti door di sangura cu tin na Aruba cu ta yama Aedes aegypti, manera Juliet a bisa ta conoci como pata blanco. E ta un virus cu ta afecta nos sistema en general y cu su principal sintoma ta autolimita si, e tin un duracion entre shete pa dies dia, ese ta e ta autolimita, osea ta duna sintoma y ahi ta caba y ta keda inmunidad permanente, duradero durante tur tempo de su vida, di nos bida. Anto e ta cuminsa cu keintura halto, calofrio, Doló di múskulonan i doló di jointnan. Prinsipalmente den e pols, den e rudia, despues elleboog i den enkel. Por ta den algun di nan e lo kousa inflamashon, doló ku e persona hopi biaha mester tuma medikamentonan pa alivia o mester bai su dòkter di kas. E situacion ta cu ta berdad ta autolimita. Un siman lo por tin e malesanan aki o kisas menos, tres, cinco dianan. Pero tin cierta condicionnan, un 60%, un 40% di e casonan lo por dura e sintomanan di dolor di e jointnan te dos pa tres luna. E lo por keda cu cierto dolornan, cierto dolornan. Y den un porcentahe mas pekeño E persona por bira ku un artritis króniko durante henter su bida. Esei ta si e no tuma prekoushon òf? No, e lo por tin e posibilidat di bai aina. Komo un konsekuensia. Komo un konsekuensia. Pero en general, en general, e persona ta haya su malesanan autolimitá, sinku, shete dia, dies dia, tei. E ta kaba, e ta bolbe normal. Pero tin hendenan ku lo ta hayando o lo por haya dolornan artikularnan den un tempu mas largu, pasobra nan ta bisa si, pero mi tin un luna, pero ainda mi tin e doló den mi pòrs, e doló den mi rudia i mi mester ta tumando medikamento, mester bai yendo dòkternan. Si, e lo ta posibel, di dos pa tres luna. I despues di esei, despues di un tempu, e lo por keda komo un artritis crónico, dolornan, tempo bay doctor, etcétera, etcétera. Esey ta un delimitacion. Lo mas principal di e malesa aki ta e dolor di e jointnan. Esey ta lo principal. Pero e sintoma lo por confundi cu dengue, cu zika. Sí, sí, paso nos nos no por sa si No, nos no, ta no, e ta, e gripe ta, of claro, bo no al sa. menos cu tin, anto mester haci e testnan di laboratorio. Testnan di laboratorio ku lo por konfirmá si en bèrdat e persona tin e chikungunya i kon mester atendé kuné. Ta importante menshoná ku apesar ku e malesa aki, manera Jur a bisa, no ta algu mortal, pero tin un porsentahe, lo prinsipal lo bai keda su problema di jointnan, inflamacion di jointnan. Pero lo importante ta ku tin un porsentahe, apesar ku ta hopi chikito, 0.1, 3%, e lo por bai na corazon y crea inflamacion di corazon, e lo por bai den celebro y causa encefalitis, inflamacion di celebro, y loke ta tambien otro ta e Guillain-Barré. Guillain-Barré ta un problema neurologico, inflamacion di e nervionan y cu lo por keda sin actividad progresivamente cu a hopi biaha mester bai den terapia intensiva pa por haya su su tratamiento pa por cura e persona aki. Anto, claro, esey también mester tene na cuenta. Loke a sucede na Surinam cu a sali un brote den e ciudad y area periurbano den ciudad di Paramaribo, cu ta e capital, ta un persona cu a muri. 136 caso un persona cu a muri. El a cuminsa te na final di december te januari di e aña aki. Anto esey si ta algo mas pendiente, pero e persona cu a muri ya tabata tin comorbilidad, tabata tin problema den su salud. Y tambien esey ta wordo menciona, un persona cu tin diabete, cu tin problema di presion alto, e lo por haya complicacionnan severo, grave, si tin un infeccion pa chikungunya. Mirando e tempo cu nos tin pa combersa, dokter, mi ta magina cu e televidente ta pensa, oh, un sangura pica mi, awo mi no, mi no sa sigur cu mi ta hañ'é of mi ta hañ'é. Kico ta e prome sintomanan cu bo ta sinti, anto kico ta e accion cu bo tin cu tuma inmediato pa bo, bo sa, no haña lastima despues? Ya, mi mester menciona cu na Aruba For di 2025 no tabata tin caso de chikungunya. Despues di dos mil. No, 2000 aña pasa no tabata tin No caso. ta tin caso. No tin caso. Awor ki tin Aruba caso? no tin caso. No tin. No tin. Ok. Ok, esey ta e Ta prome hopi bon cos pa cu nos tende. mester menciona. Si, nos sistema de vigilancia salud publico ta trahando tremendo riba esey pa evita cualkier eventualidad cu lo por pasa. Pero e prome sintoma ta keintura halto. E persona ta sinti keintura halto, Doló di huesonan, malestar di kurpa i e jointnan. Joint. Esei ta promé. Esei mester bai su dokter di kas, Pa e haci e test necesario. Si e persona ta biniendo di e areanan na unda tin chikungunya, por ehemplo, no m'a bin for di Surinam dies dia pasa, entre uno pa dos siman prome, altamente sospechoso cu ta un infeccion pa chikungunya. O no, mi tabata tin mi mi famia cu tabata kinan na Aruba y un di nan tabata tin algun, se tabata sinti malo como manera un flu-like symptoms o o o dolor algo, e lo por ta e su problema Y einan. importante pa sa, e ta solamente transmitibel pa un sangura. Solamente transmitibel pa sangura. Si no tin sangura, no tin chikungunya. Nos por bin casonan importa, pero nos ta alivia cu e no lo por transmiti pa otronan. Y lo importante también prome pa pa di bisa cu no mester tuma cierto si tin keintura o dolor di huesonan o algo asi, no tuma antiinflamatorio no esteroideo, por ehemplo ibuprofen. No tome pasobra e lo por causa mas dañonan cu beneficio. Dokter, hopi importante pa nos haci esaki y pa nos por keda papia di esaki. Danki tog. Nan poña mas informacion riba e WhatsApp. Riba WhatsApp, riba nos Facebook page y nos Instagram. Si nan ta tuma nota di esaki, ablief. Nos por tuma nota di esaki riba nan Facebook page si bo no tene. Si bo tin WhatsApp bai abou kaminda update bo ta bo ta haña diferente di plataformanan ku ta pidi bo. Bo sa follow nan, buska DVG, haña informashon i asina ki bo ta keda al tante i tambe guia Kon pa bo atendé ku esaki. Hopi danki pa pasa un rato serka nos pa nos por duna informashon. E tempu semper ta kòrtiku. Sí, sí, sí. No tin chikungunya na Aruba. Dòkter kaba informá nos esei. Tuma bon prekoushon i kuida bo kurpa pasobra no tin niun pa hasi e pau. Despues di e pousa nos ta bin ku e parti final. Awe no ta trata aki di uni. I na e momento pa nos desea bo tambe un dushi siman, cuida curpa y di mi parti nos ta desea bo tur cos bon. Hopi bendicion, te djaranson cu Dios Te djaranson cu Dios kier. Bye bye.